Hindi nga kayo mga guys. Sige saog. Okay. Videohan ako habang nagsaog. Awa guys, gikan sila guys. Sila hang gilakaw. Oh, malagi sakit nila baruto. Oh. Sakit na guys. Oh, dira niya may mag-picnic guys. Dira niya may mag-picnic. So, dira may mag-picnic mamaya. Igo magluto. So, ara guys. Tingnan guys, oh. Kay dili sa White Sand guys, masarap kaliguan, malinis ang dagat dito. Pure dagat gid siya, way sagol tubig. Dili pareha sa Cebu, may sagol tubig. Ari is the pure gyud kay walay tubig. Masagol.